Ok, hawi le vialte atu i nolh ṭhan ka duhmi cu atu i Karen nih Kawtule independent kong Kawtule ram kan derh. Kawlram in kan chuak an timi kong he pehtlai in zapi nih tampi nan theih cangmi kha si ko nain zeidah nolh ṭhan ka duh ti cun ralkap thonghra thongkul hmanh a ngei lomi a ram hmanh ṭha te a veng kho lomi independent lak i ramthar chuah ramthar derh te hna hi a si thiam lomi si. Khakha rumro Laimi nih kan hruaitu pawl le kan pa le vei ah dohnak ah a hawi cu mi tikhin an sia ka ti lo mei ah independent thawng thanh ding sia tuan tein rak thanh u kan ti na hei ti bantuk phunphun mu. Kei ka ruah ning he cun aa kalh bak. Independent timi khi mah carei i lak i statement in a kalmi ding zong a si lo i a si zong si balmi si lo. Independent timi cu na u na phet kap nih i ceihmi biakam si. Tahchunhnak ah Buchawng San si cun Italy sa cheu te hna Pinlung sa cheu theih zungzal mi si. Atu ko tu le kha a tuanbia khan an theih i an ralkap sining kha zapi nih an theih social media ah kai cangmi kha si nain nolh ṭhan ka duhmi cu thil dang tampi information ka chim lo. A ruang cu zapi nih new hi kan theih tuk ko caah mu. Zeidah nolh ka duh ti ahcun independent lak ning zong si lo. Cun atu bantukin independent lak cio si cun a fawi tuk statement kan chuah lai dih. A biapi mi cu kan ram mipi nim ma kan inn kan lo kan ram kan veng kho ma a safety ma phungphai mumai cozah ṭha tein kan nei ma kan i veng kho ma ti kha biapi. Atu ah anmah cang cun cozah he ba he ngia he pi pi the yi wun ci tha na ti to yi ya ti au cho yi ya bu tha na ba ngia um dih ko lai Supreme Court zong an nei ko lai nain an khuaram zeitluk in nan ven khawh ralkap a duh tawk in a luh a chuah ri rian ṭuan ri ahcun ralhrang nih a duh paoh in thil tuah ri ahcun cucu cucu bantuk independent cu pokpalawng si chim ding cu tam tuk hi ti ti kan ti tikah kan unau Karen pawl nihsawhnek thlanglap a si hrimhrim lo an tuanbia kan theih tampi nan theih cio kan theih cio atu ah Karen hi a cheu bikmi an si Kawlram chungah a tuanbia ṭha bikmi vanlawng pe PSA min a tuah kho hmasa bikmi Rangoon pi min a la hmasa bikmi nan theih dih Karen kong. Sihmanhsehlaw tutan ah ramthar derh i independence statement te hna alan vun thla ralkap he rum he ra vun lakmi te hna khi Laimi zapi nih he chiat kan pa le CNAF le CC cozah dennak kan hmanmi lung ah ramkhel kong kan theih lo caah a si. A taktak ti ahcun Wa te hna khi zoh hna. Kawl ralhrang ha zeitluk in dah pe yu an nei. Cucu pe yu cu ruang ahcun Kawl ralhrang zong nih Wa khi tawng bak lo. Wa zong nih Kawl ralhrang tawng lo. Zei ruangah independent le ramthar chuah cu chim hlah. Khi bantuk Confederate kupa aucho khunya de ta hmanh ah khin phung he hram he law he constitution he um. Cu ruangah na ṭhawng si phoi si pung ah ṭha tein kupa aucho khunya de ta paruk ṭha tein chiahpiak hna. Cucaah cun ram uknak cu Kawlram chung lawng zong silo Tuluk zong ah dot tampi an um. India zong a fawinak in state 28 chungah state 28 nak a fa bikmi Assam state district chung ummi Mizoram ukning zong um. Cu lawng silo Kawlram chung zongah kupa aucho khunya data paruk a ṭhu in um. Kha hlan zongah independent ngah hlan ah Federated State, Kachin Indirect British Rule, Karenni Indirect British Rule, Chin Hill Regulation, Chin Hill Indirect British Rule hi phu li hi dang tein aucho mi si. US zong a si ṭhiam ko. State 50 pin ah khin Guam te hna, North Mariana Island te hna, khi pawl khi kupa aucho khunya data si. Chim duhmi cu uknak cu phunphun a dotdot in um ko lai. Sihmanhsehlaw tu hi ko tu le a phoihsi pawl cozah ram thar derhmi lung Laimi nih au i kawpi in khin kan hruaitu kan pale dennak ah kan hman lo ding a biapi. Nangayi thuk pin kan zoh i mi nih an au poah au ve, an tlik poah tlik ve, zawngṭah an cin poah cin dih ve mi lungput kan neihmi hi kei cu ka doh bak. Hi ti ti ka ti tikah independent nga ram thar an chuah khi ka hnahchuah hna nak si loin hi nih khin zeidah pehzulh in an veng him kho lai ma, zeidah a biapi deuh, statement cu ramthar cu ma biapi deuh, kan ram humhim, kan miphun humhim, kan culture mu, kan biaknak kha pawl kan humhim khawh ṭung lo cun cucu zeihmanh a si ding si lo. Cozah tu cu ṭha tein kan nei cio lai. Sihmanhsehlaw a dongh tikah. Kawlrampi ralhrang cozah kan theih dih tikah federal ah kal in zapi te federal timi cu power sharing si. Auchoyi banayi zeizong vialte kha tluk ruang tein a kal dingmi si. Federal kan tlangcungmi vialte nih kan khel lio i ramthar chuah an hna cu lung ah ralhrang khi a ti dah zong thak lai lo. Ka chim duhmi cu Laimi tampi nih kha hoihna kha copy in kanmah le kanmah i tongh i dennak kan hman ahcun ningzak si. An tuah khawh an feh ahcun a ṭhan hi hi zeidah lawh lai timi kha cuanh a hauh lengah a sining ding zong si lo i hmailei ah saupi a kal kho ding zong si lo. Ralkap thonghra thongkul hmanh ngei lomi, cozah ṭha te zong fek lomi, ralhrang hmanh nih mi zei hmanh nih theihpi lomi, anmah Karen miphun hmanh nih approve tuah lomi ramthar te hna, independent te hna kha kan thlahpiak hna mi kha kei cu ka lungtling lo. Laimi kan lungfim caan za. Mi nih an tuahmi paoh tuah ve, an tuah lomi paoh tuah ngam lo kha kan si ding si lo. Hawi nih khua pakhat ah zawngṭah pakhat pa nih ci nih tlai i an khuapi tein ci nih aa kaih ti lo zong a sungh zong ah an cin cio bantukin sunghpitu hawi kan neih cun sungh zong ngamh vemi, thangchiatpitu hawi ngeih ah thangchiat zong ngamh vemi Laimi kan si ding si lo. Lam thar, ruahnak thar, idea thar, new idea ngeih in hawi cawn lomi, hawi ruah lomi ruah khawh tu kha biapi. Mi nih tuahmi paoh kawpi, hawi nih zonhmi paoh zonh ve kha kan si lo ding khi ka hmaithlak na si. Cucaah cun tui kawtu le cozah independent an lakmi kong he pehtlai in zeitluk hmanh in tadin cu trending hot zei paoh va siseh kha khan kan zuan lo ding biapi. Kan dirhmun kan theih i kan fekfuan lai ma, a si ding si ma, a um tawk si ma, a Kawlrampi level in khati taktak si cun kha Danu pa u, Naka Palawng, Kukan Wa, Kachin Kaya, Kayin Chin, Mu, Myanmar, Yakhai nih kan chuak cio lai. Kawlram chungah khin ram zakhat hrawng um lai. Ngah lo cu independent. Kan thazaang le kan sining le ningcang te khan thil sining i va chim ahcun a rau tuk. Umah te kha ka hmuh ning si. Cucaah cun a si thiam lomi thil kei cu anmah nih an theih cun ngaihchia si lai. Ahohmanh i upat lo si lo. Hi cu a si ding si lo. Cucaah cun Malay masa kha a lawh lai ca khan tampi kha chim ṭha lo. Kan unau Karen cu thazaang kan pek hna, kan upat hna a ruang cu Kawlrampi ah mi masa an si pinah Kawl ralhrang fak tuk an doh caah an thapi zong nih chat i Karen hi cathiam lo zong tampi in chuak cang. Atu hin cun anmah le anmah zong an i sizung kho lo. Zeiruang ti cu an thapi chat ve. Kha le kan upat ko nan atu bantuk thil ah cun lung ah ṭhin ci awk pakhat mem lo. Hi bantuk hi a si ding zong si lo. Ni zong a chia kho lo. Independent a sullam zong um kho lo. Kawlram chung khoi ṭha hi nga lo wah men nih zeitik hmanh an chuak lo khi pi ne dok an hal lehlam cu. Ngama te kha ka siar ka vun chim mi si. Vai ah ningcang te va chim ah khan caan zong kha kan nei cio lo i kei cu zeiti ka ti si lo. Kawtu le cozah an derhmi independent thawng an thanh i kha hawi cu kan ti lo mei ka ti kha timi pawl kha den pah kha van in duh na ma ta cun mah ka ka ti ka ti tikah mu kan lungfim seh kan i den pah kan i sik pah hin vai ah lungfimnak cio ah kan hmanmi si. Zeiruangah ticun nai ngai hi cu kan theih lo ahcun vai bawa piat bak si. Bawa me piat se chin lu. Cucaah cun ka vun nolh ṭhanmi si. Kan palhnak zong cum kho men nain keimah nih ka hmuh khawh tawkmi le ka theih khawh tawk, ka rel khawh vemi, research ka tuah khawh vemi ah independent khi mah carei lak in statement a kalmi si lo. Na u na pet ta tu in a kal ding si. Upa au chok khunya de ta hmenh khi na ṭhawng si phoih si pung ah ṭha tein ningcang tein nga se cheu nga ṭha tein an chiah piakmi hna a si. Paohmah he ningcang tein hrawh duh tikah, remh duh tikah, chuah duh tikah timi kha a um dih. Cucaah cun pinlungsa cheuh chung i a um ning tein khuai ṭhuat khun, zeitik in khuai ṭhuat dah, zeitindah kan chuah, zei bantuk paohmah in dah timi vialte kha a um dih caah khan ningcang te system te systematic in a kal khawh zong kha biapi. Cun a hlei in Kawlram chungah cun phunghrampi nak hmanh in kan thazaang le kan sining kha kan i dah hau. Ka ka si lo statement kan chuah independent le ramthar kan chuah ralhrang nan duh paoh lut chuan kan uk ahcun cucu thlitu lak voi voi bantuk si ko lai. Kha te kha share tuah ka duhmi si. Thank you for watching.